Hey, kaklayo. Bebak no kahambang nang na. Kaham kay tunaron si Faimani ba. Jeng wahai no salbrum brum kaham. Haleluya. Fading ke o zora kahamo. Kay tuni kok bai kupulong layana. Te kay tun thani wahai no. Jeng bebak ya fal layana. Jeni kay tu belai ke kaham. Mini hamzak ma, khairok ma, abok bai flya. Te bo belai ke genang, hamzak tini bo, te khairok tini bo. Tini sini topik kita mau leader kaham ke, boro genang male hamzak tini, khairok tini osi. Haleluya. So abuni bagino, omorong lo tunya sung tini sereng layana. Faidi ke angkoi nai norok no. Ti koroksa borok bahai no okot thama kaham kathang kok kubi kok no khnana ni siap mantheng so share klai ready haike borok bahai no kai toro tortheng kai toro belai krak ke te kuboyo ya prisewoi keplai ngi mantheng. Haleluya. Nadi sengsarot tamungi tong haike ba bobahai tongkhor bobahai condition ayang fasingo jeng mokol kai hor thai kri obo engnai no o sengsar tongsak tungphla laimong gabang ma tang betang hai ka gabang ma tamnai systems ro hai ka ba step by step jeng na nang mana ngi thangnai tang male abo ayang fasing la sigei hai ka ba wan sungma bai mung sak solution phainai abo haya aboni bagino ang tini norok toni thani bo just keplai kok kubui kok as a soi nono khaksang ri manai jat kok satisfaction je tongkhor a jagao nung tongi mantheng aboni bagi se gabang mo jorabo obo haike life rogma phayo haike tamngai hinmale omo bai kaitoni kok je frusin ro kuplongo afro sin yapri shemani abo kaham ngotebo naidi big kaisa question kotor especially Tripura hasteni bagai leader kaham sabo haike ba sabo boba haike leader kaham ung sino haike bupurba Tripura ha phiok jak hai matong no haike ba je musungmani haike nokna musungmani ung theng hnei khatungi tongmani aborok bufuro ung no abrong tei bebak no tamnai wan suglai jak tei yapri sei khabrom lai botong layo. Kaya tini ang jo toni thani wo kubui kok obono sanai borok rok jesek pun chai tok di kaham position ha kaham khlaina hanai abo perfect ngi sugui manya yes obon kubui kok borok jesek pun chai tok di mole khlaisinai mole kaham khlaisinai yes kaham ni gana ro soguinai but exactly a kaham exactly a perfection exactly as satisfaction a position thangi manya borok ni chai tok ma borok ni aje tamna kafra lai ma abo jesek panung di aba aro sogui mania tomung na aro kai tor kuri hinke tomung na nini awan sukma nina khatung ma kai ton thani ya farjagi hanke elamba obon saw nang khatung mano plan khlai mano kabang ma chokot khlai mano omai khlaine omai ko bahai nai aborok nini amu chuma hai ka nini bisingo simi abo kuplong ni ta tongtheng abo kai ton thani ya farjak teng tang hin male plan khlaine ke jeng a plan no success khlaine ke kai tor haleluya tangmul nai di khoroksa borok leader sara jasek pano khabrum di jasek pano kahamung na ji ngi menya tini khoroksa borok doctor ngo khoroksa borok engineer ngo khoroksa borok tamnai businessman ngo bohai no peplai phayabo mono khoroksa phrangi tu phainai min teacher tongo tamnai nursery level teacher school level primary level nini higher secondary level college level PhD level obai ke phrangnai teachers rok tongo aborok ni bebak no tamnai kuplong mani yak lo se akasha position thangi mani mane khoroksa suk borok kaisa suk achieve khanya ni bagi tam nang male leader kaham nango haleluya so aboni bagi no jengje tabuk ngi tong mani hake baje nugui tong mani aburok hamya hani samani buya abo tamnai
englak ni samani buya faidi borok rok to sanamjaknai se haidwana जों तामना हानि पेप्लाइ फाइमान बुया हाके बथाइ बुफांनि बथाइ ngै कराइ फाइमान बुया जोंनो सोनानाय दङ आबो साबो मले काइटर सो बिनि आमु चुंमा हाके बिनि आत्ति दुलमा हाके बिनि तामनाय तलै तिमा आब जेफोर चिनि बिसिङाव दङ चिनि लगी दङ आफ्रो तामनाय पेबा गाहाम अंगो ते परफेक्ट अंगो हालेलुया तांमाल लाइदि तिनि जों जतन खुशी बिन्दास ngै दंलायो yes kangma borok obono saimai ya fangman but bindas hake khushi ngi ma tongani reason tamo because of Jesus Christ Jesus Christ sangsani sumsokno suicide klangmani bagai tini sangsar daktino kwagi thana tongani haipano no tamo tabuk phana sebungi tongko hake tabuk phano jeng tamnai kahamo seng kesenglai tongi manko tangai because of Jesus Christ samung kaham khlailangmani bagai haike noani jarawo दैबेक लगी थांबाय माने हाय आबाहाय दा ओंखामो तामुंखाम साइमेन बाट काइटर बस काहाम नायदि ब बस खामजाक संनो जो बसनो बस खाइरक नायदि सल्युशन हायन हाय बबाय गोरोंलै तनानि बागै बबाय कथारै तनानि बागै सल्युशन बताम खलायका जिसु ख्रिस्ट न रहका जिसु ख्रिस्ट निनियानि बागै कखना फायका निनियानि बागै लासिमुं होनलिया आजे सातक जामुनो सातक जाबो होनलिया आजे थैनानि बागै जे ताबनाय belai kirima singsa bo kroso kanta puzani thinani abono bahaino bo goshui naka tangai nini ani bagai nona ana kaham khlainani bagai hallelujah praise the lord aboni bagai no tini ang perfect ni ang tomungna ani bai thang bai goisi khake arole musasuk tamnai chengra kok khayeng nai but jisuni bisingni jeng tomungno saw ang kathar se ang kaham se ang belai morok se ang belai hamsajak se tamnai belai tamnai sakka hamse nung tomuni jisuni mungma goshi unkle yes ara 100% perfection tongo ara 100% kubui tongo ara chengra hamani krei but bai thang ang tatal saya ba ang kaham hun goshina thanga ke jisu krei tete ara hanga ke manjagi thangnai but jisu tongi nung tomuna kaham hun goshi kathar hun goshi hamsajak hun goshi te kaplai hun goshi unke abo soi tamnai yes aro te kewe yesu surpai manya tangla aro jisuni bumung tongo jisuni bumung tam tong bebak everything tam nang nin life with Jesus name yes jisuni bumung bai you can get everything abon bagin ozora kahamo fadi agini simi ruksai phailene kaitor je hamjak thiniu ganang khairok thiniu ganang bobo haike adam ni thanibo kaitor tam koknarak thaisa se koknarago adam nang bufangni bathai kachani bufangni bathai aje good and evil bufangni bathai nang ta chari asuk simis kaitor bono kogro chaka tamak thinai pheba tamukha oje adam hunjaknai kokna liya saka bes dothike chamani yagulo tamukha kaitor bono haino hai just bini glory kamamani bagise bono eden garden ni nori mara horo haifano hamjak mong adam mistake khaipano buji yang phano kaitor bono hamjago kaitor bono khairogo tam khlaikya bono te better khlainani bagai bono kaham ni slai kaham khlaipina bagai haina hai lamar phono piuka mera ratharka lasimuni yakni phioka bozia lasi jagai bufang kona huijagi tongmani kaitor be chali tongmani alasimuni yakni bono piuka tamnai yabrini yakung tamnai rathari bono bukur khugu chumro khani sao so naidi kaitor busike hamjak busike khairo tam khlaikya adam na hai kaham khlaipina bagai mochang ranani bagai lasimuni yakni phiogoi kaham ni slai kaham khlainani bagai sep kaham refiuka mera haikaba aje mal mata ratharmani bisingte yagulo kain asai khani sing saiman kain bahaina naidi aje kokhnani mari ngi asai men haika rezal nga asai mani ba bufayung no buthar ki khani jo abel no taw borok buthana nya sengtam khlai normally hang khlayo punishment ro but kaitor ken no kono musa punishment liya teisi bini bagi tam khlai protection so resho bo yang thango haipano bono ke musa sik tamna hamia khlai ta mantang buthari ta mantang aba hai protection kaitor ken ni bagi sep khlai rekha abon mane tamo kaitor borok buthana ne support khlayo aba haida no kaitor belai ke hamjago sabono borok no
aboni bagai sayang khangke hai a sayani manthai hisabe satok mung abono kaitor ya saya engkaba tai saya tang situng aba hai sepse kaitor khlairu abong khachini kaitor bo belai kaham bo belai suna hamzago haleluya aboni bagai no leader ni character tomono nanya hingga kaiton thani naidi soi leader ni sinimung haka leader ni soi quality rong nanya hingga kaiton thani naidi haleluya sing normally khoroksasuk borok rom dini nukhungo panangka cancer pon rukmanja khata normally sing a cancer ungjak borok no sing jolia a cancer no joliwo cancer no joli mani bagai tam khlai sing rohor namu sung a borok ni aroni tiklai haleluya busi datang so aboni bagai no naidi chini langmao kabang ma mistake phaimano tangle puilani borok ada mistake ba se yapri shawo so borok ni o busakta mukha mistake by habit ingi thangpai kha but kaitor asaka kaham singno mistake tang situng dai mistake ni yakni yogui tongthang abuni sep ramang tongo ada mistake khlaikya mera rathare mistake no kholapna naikya haina hai ken mistake khlayoka ken no tam khlaikya protection roi jate ke bono bothar phirei saya ta khlai piteng tau ken saya khlai ke sangtam khlai piba normally borok ni rules and regulation no borok khoroksa borok no bothar ke tam khlai bona hai phasi ri bothar piru no aboni mane tamo borok khoroksa already saya khlai kya joli mani me borok khoroksa bothar ka taba hai bini man thaise bono bothar piu ka ga ab bothar nai ba hai tamga automatic saya khlai mani khlai piu ka ga saya ba saya kesenglai tamui thang abotei bu kabang kotor ngi thang pia ba kaitor aba hai khlaya sayang khangke sayana kholomna snayo bo sayang ka tam khlai abono muthubui kaham se khlaina nayo but automatic chin thani wa tamui thangka sayani man thai saya ngna nangnai abon ba khoroksa borok bothar ke bona hai heng khlai bothar piru hai ke ba aba haita angabon saya ni samani buya ba against ngmani buya but borok ni bai kaituni a farak no phunukna bagi samani se kaitor ka aba haya tomno khoroksa borok saya khlai kenke adam puilani borok saya khlai kya kaitor allah simon yakni phiokna ni bagi tam khlai kya mera rathari bukur khugui bono chumri rekhani sao ken saya khlai kya buphai no buthari tam khlai kya a sayani yakni phiokna ni bagi heka khoroksa borok ken no phai ta buthar phaiteng buthari saya ta khlai phiteng aboni bagi bono hain sep khlai re phiuka kahamo basari tonnani bagi kaham ke tonani bagi aba ke kabang ma life kabang ma engkha haleluya sing especially nuani joran sao kaitor joli jakani sao yes kaitor bukhale khamjaka tangai borok rokno sanami mistake hai engjaka kaitor abo genesis o sijak tongo so ajagat nadi haipano noa favor man khani sao kaitor aroni kaitor mokol kaham ke khobjaka sabo noa because of noa tini kemo borok se haina hai tini generation cheng phiuka phiba afruta mungkha aje tai kubun thine borok rokno ke kaitor haino without any chance riyaw bothar ki aba haya no kaitor jotoni bagan sep khlai reka noa ni bisingti kaitor kok saraka naidi sengsaro kaitor watei rui bothana thangi tong borok rokno nor khaki fildi nor je chaya khlai tong aran ongkori faidi kaitor aba ki sep reka phiba aje kaitor kok sarmani haka kaitor je hamzagi borong bagai akothoma ka hamna rimani borok khnana nailiya tamungkha kuno watei wawi ama ke sengsar kolom nai kuno aba hayang nai aba haike borok excuse khlai ke abuni bagai se borok awati bai theinani abono mano hake theinani nango azorawo tomon borok khaki bil kanke theinani nangla khamo even sing abuni great example tamuno ninebe hawo tamnai jona no kaitor hormani even jona niji bahaina ninebe hani borok no buthana musung jakmani theithang tengni musung jakmani tangai saya khlaijak abuni bagai bat kaitor ka bahaya saya khlaijak borok khaki filteng abuni bagai boron kothoma kaham saidi abuni bagi se tam khlaikya abuni bagi tam khlaikya sep khlai reka jona thana musung jakya haipano jona no ani thruti phano haike ba khaki fil rui bona ara rohorka te a ninebe hani borok a tamungkha theimungo thana tongmani borok thangmungo sokpai pika ma thangjak muno man pika kaitor sokomori khibna naimani haipan borok sokomor jakliya kaitor bukhaki filmani bagai tomuno noani jora bahaino kaitor jotoni thaniwono kothoma kaham rekha naidi ang norno fiongno thangai nor khaki fildi norok omahai hamia khlaitum ar yang yogdi ongkhori faidi to hangke norok ma thangjanai phiat kefano khunju kanna nailiya
Yes, same incident even tabuk Tripura hasne simia or worldwide ngi tongo. Jisoo Kristo ni khanaga ke tam dor moni kok sa ni sao Christianity ni saga tam dor moni kok sa ni sao naidi ang ke mungsa suna hamia ha ke ba shitra ni sana mo thangya te mo musunya but as per Bible ha ke ba asuk sengsaro tamnai kabang ma engka abun bisingo special kok hai kaham kok abo sabo mala Jisoo Kristo bahike tang mala thimani yaglo thangnai sabo Jisoo Kristo simise thimani yaglo thangai basawi haino hai ang norokno na phainai hini sanai sabo Jisoo Kristo se folaroi singno chubanai sabo Jisoo Kristo se saya khlaimani yaglo phano kahamo ya prisharnai sabo Jisoo Kristo simise thimani yaglo phano mothangai iti sanai sabo Jisoo Kristo simise hallelujah abuni sebara kaham tei sabo sebiarno nangnang hallelujah ang ke khorosana sayabo sana thangya mo musunya bokya mai khlaya boka no but Jisoo Kristo nang sinika a Jisoo Kristo ni kongos tini ang norokno sawi tongo hallelujah praise the Lord nadi leader bobahai nini bagi thipayo nini bagi buzak phayo nini bagi khukti musujak phayo nini bagi boli rzak phayo nini bagi thei saklai phayo a thei saklai mai nini ani saya tamo nakar zakha grikha kaham bai kuplong kaseng it is finished ni sao Jisoo Kristo bai thang announce khai klangka chiri khogoi tamnai declare klangka paikha yes paishu khano sing soi kaitore chaljak tongoni tabo ganao sok paikha hallelujah praise the Lord dini kabang borok Bible ni kabang ma words rong na talangai hai ka misuse rok khlai layo even ang tini explore khlai ro wana even Bible sijak tongo tamnai tabo Solomon tamo bini book sijak tongo Proverbs ni jaga Bible tamo Proverbs Solomon bai bom hai character tongmani belai ganang raja tongmani yes tei bom hai belai luxurious tongmani but satisfaction no naituk nani bagai bo jaga sogoi kya beri simisi bini bihik bini bai thangni hik simise 1000 official just one soi naidi tini okorong khanaga kengma borok tamnai misunderstanding mano but o jaga bujina naidi bini satisfaction naituk nani bagai botam khlai kya 1000 beri be bokai jaka te kabang mana musumani bob tamnai kafraka abuni bagai obo azika bahai ganang te kre but last paitha ko batam saka angmo nobar se reflect mak laibla angmo nobar no se reflect mak laisibla abo haike bo ma saka engke tabuk norong no haike chungno abo 1000 beri be kaijak deni license rama dak laiba no oro sengta mo srengjak naise nadi bo obo hayeng ka bini life ni satisfaction ni bagai haipon manilia bo a satisfaction no but Jisoo Kristo no kaitono je probo sinika afro botamungka soi selaijak mung bo sokpaikya afro botamungka kaitono je simung ba kuplong mani abuni sebara khaksang mung tekere abuni sebara satisfaction tekere sungsani je sengapana nang mandi khaksang mung paiglak jesse hazar beri pon kaijak di khaksang paiglak rang phana hazar koti di khaksang paiglak dalan phana kotor tangdi khaksang phaigla jesek leader phano ngi din nang haika ba jesek phano nang dominate khaijo sungsano abo bai khaksang mani ni langmo phaigla khaksang ma borok tong male kaitoro simung ganang mani haka gyan ganang mani abo arase nono khaksang mu hallelujah so aboni bagani tini ang norong thani wo tamnai sanani musungu okothma kahamno kaitoro kuplung haika kaitoni kok bai kuplung engmani saibara khaksang mung tekre satisfaction tekre bahike borok ba munisho mat thisenai sinjo tono saimano after 60 years 50 years 80 years 70 years 100 bosor yaglo mat thinai salsan dengo sing jano maya kanai abo joto borong saimano saime engya na nini nok nai thok yakar maklang nai rang yakar maklang nai beba yakar maklang abon bar azia haida yakar maklang nai ang azia amai buya azi nai sing beba no khlai nai nini je regular busuk dalan kotor tana musung tangdi busuk ranga jena musung aziri but importance ke bobo aro Jisoo Kristo tongtheng nini wo Jisoo Kristo tongtheng nini logi Jisoo Kristo tongtheng nang Jisoo no sinitheng bono poito klaitheng subra hini gositheng abose ang sana musung mani hingke tang himale jeng
o sengsar no yakar kelangman abo obbesak se yakar kelango but sini je fola abo thiyajat ang agi bo sawo tag bo sawo obong ka eternal being abo fola man abo thine jat ka kaitor sanamani ya abo kathang khemang tongphaine jatse nung morke hawda sogui chukna hawda sogui boro sogui ang saimenya ang saimano bat ang sanani abon asik norongno divide ke sanani naya hai ka ba abo mahai ne asik sana thangya but normally joto no buziyo sorgo homani tamo norok homani tamo abo jasik borono pan suni buziyo ti saimano ang sara naiman tamo a sorgo pan thangdi a norogo pan thangdi kaini jagan thaya but oro special jinis ta mongmale sorgo hongke nang kaitor baike khaksangai ma tongui nai molbrum ni bagai yes they amor ke ha mane abo ketamo ya arabu thia kethang ke bang tongnai bat tek to man phlai mang nang ma tongnai bat tabu nin choice ke boro kaitor da na a mor ke hawo chukna hawo da na mor ke hawo chukna ha ga kaitor bai tongai nai molbrum ni bagai tong thogoi khaksangai enjoy khlai tei mor ke ha ga ke tamo wa hului hai ke ba belai tek to mani nang ma tongoi arabu thia molbrum ni bagai tek to manai molbrum ni bagai khaksang asuk simisi ang kebono secret tongmani biado just fact kubuino sai tongmani se aleli ngata bu sabu sogini aro tomungno jisu kristo no saiman tutui saimea sinia ne ya prishanai rok tangai a punishment da no borok rokni mistake aba haike nangkha kaitor bai chalkha salmani yaglo kaitor sep khlai review ka do bai gana sangnani a sep sabo male jisu kristo haleluya borok bai thang mistake ni bagai kaitor bai salkha kaitor hain musungui borok bai ganang phai piuka kaham ka khnadi borok bai thang musungui ya prisama bai kaitor bai chalkha kaitor musungui borok ni gana sok bai piuka tabuk tomung no borok musungui kaitor bai himka angke ba a kaitor musunguni jaga soginai tomuni himliya angke ba kaitor musunya jaga sogoisenai asuk simise farak but saiman di kaitor ka hamjaknai kaitor bongka khairoknai kaitor jesuk pan mistake khlaidi kaitor tam khlai abono solve khlai repiu haikaba muthubui repiu haikaba aroni ongkhori phainani sep khlai repiu abraham poito belai ganangbo haipane bini bo kaise mistake tongo mistake tamo kaitor musung jakmani ke bini baithani bihigni bisingti se bongsho erenani tangle abraham ni jefrunok ni tiklaito phayo kaitor obahake no saka athukri bangtui nini busa ang sanamnai hasingsa bangtui nini bongsho ang sanamnai pheba abraham yapri sei phaika kaitoni kokhlawi himte chalte himbai omahika haksal sokpakya nokbai bo but kaitor je kogrmana bo bini baike bo bujika mane bini bokrok baike bini bhi go baike bujika naidi angle buri banji jajase bosamaya buri se gangkha bukana je puri tongka toi burang bosa basinani obviously na buri rong ni je puru menstruation haikaba period je no abo je puru thagai thango bo jesek pana asa di jesek pana excited dengdi ang sarai banai hene bo baimanya abo jara science ni puri tongna haikaba normal khorjo sarai abo joton bujibo same a sara hanjaknai abraham ni bihi bini period system kerja menstruation bini je tamnai masik dahnai wanji kok bai haikaba bini je period kerja abu nglia berichungi thanga bo not possible bo jesek pan khatung di bo physically bo tai churaing manya nga obviously wansuk sinanya nang o chini muni bai kaijak sidi hagar bai kaitor aing tino lama khlaya na haima tong boroni bokrok ni buddhi bai borok ya prisa lakya tamungkha result kaitor bai haksal kaitor borok bai communication narakliya kaitor borok kaitor ni kok khnaya ni bagai haipun kaitor jolima bagai diba no bono solution runani bagai bono buzi runani bagai tamungkha soi a bri banji hanjaknai a bihik sara ni bisingtino kaitor hamari khlaikya bless khlaikya aijakno asare sengsa ganangai tamo bini bongso sanamka hallelujah praise the lord abuni bagino naidi tang okong nang sawito mistake ngi manuni life abuni mane abuya je nang kaitor be chalai abraham mistake khlaikya haipon kaitono surina bo thakliya kaitono mungkhonani bo thakliya kaitoni musungti ya prisanan bo thakliya bo afro bo kaitoro no tongkha
oboni mane oboda je ang mistake khlainai te kaitaron tongnai no abo haibuya mistake mane tamba saya siawi khlai mani haike baithang musungwi khlai mani abono mistake no hallelujah tabu mistake tang thang hnai no elama kum kok sajak tongo khoroksa salani khoroksa hik nong thang haike ba aba hairokni sajak na so aborok sing bebang maintain khlainai abraham bori khorokni bai kaijak mane nungbo kaijak na abo haibiya solomon hazar kaisep kaijak mane abo haibiya no borongkha tamnai mistake khlai kaitor bai boba haike chalnani nangkate kaitor haine khairo ba ke borok khosai na phika aborok no sing borok ni bising bisrangi mano tomono ni life kaitor no sinia pro kaitor no saimenya pro kabangma mistake khlai jakhana aborok no nangtai muitu khlai bkha okhlai ta sajak di haike ba atamnai tongthoge tangdi mistake engkhana paikha abono just leave it pairisi diabono neng lama o himi phaipro tomuno harpek klai harpek nangkangke neng a harpek bai kun dino hopung bo aigla haike bisna hawi bo nung thoigla rino slainai harpek sunai yaglos neng tamnai nogo habai mairok sanai mutri thangnai thonai hallelujah so nin life tomuno mistake phakya mungsa so problem phakya amni mane a problem no logiti ne mistake no logiti nin ton aba just yakare di leave it bono yakare di ketal ke ya appreciate hallelujah repeat tak khlaipi dia bono so kaklai naro buji tong nai ang tini tam sawi tong kaito nakar tini bo busuk genang nai di kaito busuk ke hamzak a hamzak tini bo busuk genang nai di kaito busuk suno khairo abo no nong phungna thangi tong mani se haikaba phadi abo no sereng layane nei tini o sharing khlai tong mani se hallelujah even tabuk chung ti prasa hamzak nai gentiles sanjago haikaba gentiles so khobjago sang naina ke tamo kaito ni songjak bosong jews rokso tongmani jengke tamo gentiles basijak haipano kaito tam khlaiga naidi jesu christ ni bisingte bebakno subai ru bakya tam gentile tam jews tama tamnai slave haike tama mali kumpang kri ke tabo just kaito mokolo busani simisi busani position simisi tabo jotono nang jesu christ no poido khlai yasa khamane tamo neng kaituni busase hallelujah John chapter 1 verse 12 yes John chapter 1 verse 12 aro sujak tongo neng jisu no poito khlayo yasa ko hungke tamo bini busase nang ongo hallelujah neng jisu no poito khlayo jisu no buko bai gosio jisu nangani subrai automatically tamoi thang nang mathang jak mong sogoyo te kaituni busani position sogoyo hallelujah sengtai munilia sengtai stai slave bulia agita mungkha abo paikha tabo ketal sini kaito ba relationship halok tamo male busa ni halok se bo phabai busani halok o halok o belai morok obo nengrang bai azimani buya obo mungsasak samung kaham khlaikan nang aboni bagai kaito o halok nang mani buya kaito baithang hamjagoi kaito baithang khairugoi jungno kebagi namani bai khosawi namani bai sing o halok no mankha sing tabo kaito ni busa because of kaitor sona khairok mani bagai kaitor sona hamjak mani bagai se hallelujah or kono kungsuk jangnai kri kono atamnai proud abha engjangnai bo kri aboni bagai no je profano sini yapri saboni bisingti sing sena nangnai kaitor bisingti wan sugnani hingke chukna halati si wan sugdi ni saw aboni bagai bebak kaitor seseng nani nangnai sengsani samung klainai da yes obviously klainai kaitor ni mung lobjana tiki klainai sengsani politics klainai da klainai but kaito ni mung lobjanai jat kaito ni mung sung sasa angnai jat aba haijat hallelujah so tini jotono sang special tripram brok saimono election rong ni bagai berai palia hoile yes sang kaito thani ya falai ne a soi leader good leader kaito obedient kaito tamnai belai ke musung kaito ni musung ma tongnai kaito be kok sai tongnai kaito ni musung ma ya prishana aba hai leader aba hai borong leader ang faiten abun bagai sang kaito thani ya falai ne जेफ्रुबिन थनि सबमिट खायो सयतान केबें जागो खारि माथांगो kaham simi torogo sabun bangin phari sing kaiton than ya falaine soi good leader basa fighting o ADC election o haikaba o ADC election is a barza election o mane yaglo je leader ni barza absa soi kaitor obedient abai borok basa fighting hakita mungai automatic kaitoni mungsung sasangnai te kaham abo tamno han abo nognai sing soi tamna kaitoni mung lobjangnai jat atong khor ama hai environment kaham sung tongoi manai hallelujah
Praise the Lord. Nadi na teke se kubi kok zeta chini o je busak ni je satisfaction abo tei paya do abo je sukpan mandi abo thagia tai but je pro pholao kai toro sung sokpayo afru se sini tamo a satisfaction payo. Hallelujah. Kaisa borong ni achieve khaiman musuma tongo a achieve mama ni yagol pon sui ne di kungma borok taw marketing khanya rok tongo na ang obona anyhow o mas ni business achieve khaine ungman yagol sui ne di achieve khabla na tabule to tong thokani bor sui ne di afru sa next tong kuni sa apa hingle next oba hikimong thangna ebo o sungsane o musuma paya but japur permanent आज जिशु ख्रिस्ट जेफोर nin thani bukhawo jaga na phainai nin bukhani malik nin bushakni malik ning phainai afrota munai aje musungi tongman busakni aboke secondary ngi thangnai soi first priority bobong nai male kaitoni position kaitoni jaga ngai first jaga first priority hingke hallelujah law sungsani afro samung khlainai haipono secondary nai bo kaisa tamnai chamung sana bak ajera nango abuni baga aje nai aba hai ngai thangnai but jepro jisu christ nin ra asayo first priority jisu christ ngai hallelujah aba magaina kangma borok pasara phanna jisu ni mong tama bahain salai na rok ne no yes ko buni phangana jisu ni mong mai tamang hamia hamo jisu ni mong mai tam kabang ma tamnai chen khajaga choi ma thago tam jisu ni mong mai tam mo thangjago jisu ni mong mai tam kahamongo blessingo bebak जिशुनि मुङाव बेबाक याफारजा जत फान याफारजा हालेलुया अबन कुबिकक अबनि सेबार कुबिकक तै आं मानजाया संसाराव हालेलुया सो अबनि बागैनो तिनि नरम थानिव अबनो फादि काइतरो जों कुपलुं लायानो बखा खेब खेब तांजगदि काइतननो बेलाइका हामजागो मिस्टेक खाइमान यागलो फन हामजागनाय साबं कलाबो काइतर सिमिसि काइतर बरंना हामजागो माने हामजागो अबो कुबिकक औ जस जों बरंना हामजागमानि थागिया रोग फाइके रोग न सं नासलेव कैंसर रोग फाइके कैंसर नासलेव ट्यूमर फाइके ट्यूमर न सं नासलेव कमा हामिया फाइके हामिया न सं नासलेव बरंग न कोन दिन नासलेया जों ताबो सिक्ला रन नासलेबा ड्रग्स आ ड्रग्स न नासलेव ऑटोमेटिक बर ओ सिक्ला सारा तम ड्रग्स आ गलायो बट ऑटोमेटिक ड्रग्स फाइमानि बागसे सिक्ला साला रक ताबो हामिया हनजागै दंगो शयतान बा अबनो नायो शयतान मखां फनोगै बकरंग बाइके नोकजाक फाया ड्रग्स नि बिसिंतिसे जोंके ड्रग्स न ब्लेम रै दंगो बट शयतान जे ब्लेम रजानो नामके रस रजागिया तिनी तिरप्रानि सिक्ला सारा ड्रग्स एडिक्ट लायो ड्रग्स एडिक्ट बुमा बुफा गोबां बुमा बुफा जरा जरा फन रक खालायो तामनै बसा ड्रग्स आवे बेलाय कबर हाय हायकेबा पालमान्या नुखोंग जों जालाङै तंमा बागै फन रक खालायो गोबां बुमा रक आनो सो बुमा हायनादि बुमा हाय टेक दङै दङना नुखोंग शयतान बाय थां नोकजाक फाया ड्रग्स नि बिसिंतिसे anu kongo jala ri tong phayo anu kongo tekto jungjal sanani kokreyabo but aboni bagani saimandi nini life ho bahine gobang problem phaimani bai nang tek tong jagi tong khana jungjalang jagi tong khana sak soimai nyangai nang belai no tamnai bekhas rang nyangai tong khana saimandi jisu christ no bekhau jagardi as a problem as a gobang hamia abo ongkhori thangnai keplayo nang tong phainai hallelujah keplai bufru जेफ्रोन काइतर कुपलंग फायो आमेन आबनि बागने तिनि नरक जतनि थानियो न फादि नों तमन त्रिपुरा हासेर काहाम नायने मुसुंगे बखुबै सादि आनि त्रिपुरा हा काहामसे अब काइतर माने हिनि सादि अब काइतनि हासे हिनि सादि अ त्रिपुरा हासेन बर काहाम मांसे हिनि सादि हामसा जाकसे हिनि सादि तिनि कमा बर काहामले नुगना मुसुं जागो त्रिपुरा हासेन हाइबन बखुगो हंगे हामिया मां सालायो यंगला शेरकाया जायसाया tamo tamo thamsi kutung ama haike kurlayo tirpraha no te tirpraha ni borok rok no aba hai bukhuk sitrab kok baike o hasteno ta kul sidi ta srai sidi a srai mani mari se tini oroi poroi nuksagi tungu o hawo tirpraha haste srai jakna bagili yatabo tirpraha haste bless khlaina ni se bless khlaidi bahaike nini bukhuk bai shadi o tirpraha haste kaham se hamsa jakse oron borro belai गियान गोनां से सिमुं गोनां से बेलाय हामसाजाक बरक मांसे सामुं काहाम ख्लायनाय कक काहाम सानाय बरकनो हामजाकनाय बरकनो खायरकनाय आबा हायसे सादि ताबुं नरक सङैमन तागै सानाय कुनिया कुनिया बरक सुबथाय दङ ड्राग्स साय दङ आं तांनि बरक काहाम सानाय हनै मानुनो बाट सायमानदि रुंनो यांनानि आयं नारा तलांना बागै ताबुनां बाइटाल चिकन सासो नांगो आबो बायनो मानो द्रो द्रोखिनो
nini je thana musumung thayo nung thangi mano kaitor bo oba haino chini bukhuk no ama hake phanganang salamka o bukhuk baino nung nini life nini nokhung nini kami nini ha nini borok rok no nung salai mano ja sana simisi jengni okaham no dini kebang buang bufa nijini besarong no thapla jai thangsidi mora nangnai sha musuk besa aro hanglayo automatic tamui thang musuni to mungi thango thapla sabu uri thang payo komori thang payo nini a samani a bis abo bini thaniwo sogoyo abuni baginyo taksidi mo taksidi ama haisaya kok sanani a sitra kok sanano ta sasiri mo thagiri sidi abo chini bagilia abo nini bagiya kahamno sadi bura sikla goza thoni se himi tongo hai bura ta khoroksa sakara bura haibon jefur bono sikla hano phan phaijago na dibo himani suru se tase joda ki himu phan man ma hayeng jago bo kok bai thaisa samani bai pa thago nungtini sikla hayengi tongka hnei thaisa samani kok bai se bini confidence judangi thangpayu hallelujah kok ko busuk phan tong hallelujah praise the lord jefur political leader khoroksa stage basai kok sawo bini kok ni confidence ake bini kok kaham kok banya borok ni bukha basawo te borok a leader no ruk tharo nini kok kaham khlaidi nini kok no nung soi kaham to faidi kaham kok no sadi loi khlaidi tomono loi nge to sadi sal brum brum hallelujah nini besak no sadi ini atai kaham bai haime beta amorong no badde kaham ni sadi Jisu Kristo ang kaham ni sadi Jisu Kristo ang belai hamsa jak ni sadi Jisu Kristo ang sak kaham se bemar kri se hamsa jak se healthy se protected se sadi ani bagai accident kri kha Jisu ni bising tui sadi borok kaham kokno sanani sela jak laika tamno salai o buindo khong tam laika sabo sabo tui khari thangka sabo sabo bukha bo party no bukha abo ke belai interest jak lai borok khnana ni tei salai nani kaham kokno ki interest jak laya kaham no sadi aun bagin tripura hasteo kaham leader phasi tung sadi kaham leader tung sadi leader nung se sanamnai nini bokok se sanamnai jeng se sanamnai leader baike Jisu Kristo ni bisingtei hallelujah amoni bagin bokok ni phanno borok bujia o bokok belai kaham o belai phan ganang se aboni bagino Jisu Kristo ni sagri rok yak suyawi sai tonglai manipu afro parisai ekaba parisai rang no pai sung paikya tangi nini sagri rok yak suyawi maisa Jisu ni sung paileka afro Jisu tamre answer phatarni bisunga habmani abo deherno ase khoti khlaya bobo khoti khlai bobo hamya khlai bisingni phatara ongkhormani ni saw hanble example nini phunga sirisi basai khimano kebo nogo suija tonba tonya kitai nogo tuniri hamya ba bising ongkhori phaimani nini je ongkhori phaimani kok hamya nung khoroksuno sui pan hni hingkata abo tai nyung kusubina je manno manja ongkhori thangka bo aboni baga Jisu saw yak suya maisa man abasu problem ya nini bising nong khuri phaimena kok sitra abaso problem a hamya kok abaso problem aroni si kasudi aroni si yokdi aroni si yokna nai di a kok khameni yokni but no borok abono khrana naya dai tamma kok abo sanitizer hand wash ang kaham no sanitizer baje yak suitong tamai suitong saimenya but nini bising ni ong khormani kok abaso kahamuna nangnai ini kebang borok kebang leaders especially tamnai ang patani kong sagla tamo saksana leader ni gosilai but kok sapurung kangke bono kulani bono hai hinani are ninno kaham tong mana nang sadi nang tamo kaham musung abono so sadi te khorok sa tamo hamya khlakya abono nang tai hi sunani nanya abo hamya se ni si tong kage tai tamni nang ekhuri tong tai tamni nang ajaga ekhuri nang abono hamya khlanya nai tong ba te mo munamrana nai tong ba 아밍세 키 펌너니 시오 하면은 능 거럭서 기한 그랑 브로 능 땅이 펌너니 시야 거럭서 브로 하면서 클라이기 아니 시우시 동은 때 때문에 아버는 사위래 능 하이네 하이 문암리 돈 피바 노 아버 동 타이그레
koroksa januar posuse bo khi phobnani chu khi monamu hnei nung koroksa giani borok nung bahke te koroksa haimyano mang nasigi a hamyano ekuri sara naima especially political leader hnei je tongnai rongni bagai okok ang belai kaham hnei tini okok sawi tongmani ya but naidi Jisoo Kristo jefru sung phayo confidently okok rong sawi mano but normally okok rong kabang borok rong no sobo sagla taibon nanya borok tabu kok kaham salanya ni bagi time kere tam tong how to earn money lakhs and lakhs crores and crores abuni bagi smisi borok tabu tamo subida badi condition badi ke bundono kaham kok by advice ranai kere tanggai because of advisor kere ni bagai advice ranai kere ni bagai tini ashik birman nangi tongo borok rok we need advisor sungno kok kaham phorongnai abahai leader sung nango but no most of the leader tam khlai blame khlai layo bo mahai khlai ke bin logita thangdi bo abahai khlai ke bin logita thangdi ani logi phaje angka kaham inge nung te khoroksan bage haimya saitomon abka kaham diba no khoroksan leader kun din te khoroksan bage haimya saya bo jotono lead khlanja nayo te jotono kaham khlanja nayo leader ni thani chukli baje kre leader always leader awam bagai no fadi kaham kaitor di bisingti sing man khaba kaitor sing to layana ani good leader henge ani subra Jisu Kristo nini bahanya abo nungtheng singsan leader ke leader ya abahaya leader first priority always Jesus second ro nang sabno toni tondi first ole ang Jisu Kristo nang tontheng abo nang musungo your first leader your first priority should be Jesus Christ Jisu Kristo first priority thing first position tong thing naidi jefru Jisu Kristo first position tongo bukhukte kok kahamong khonai yapre kahamti sajak nai tangli elam bago sejak tongo tamo kaitoni kok se yakungni chati kaitoni kok se lamani pohor hni sao nini lama pohor skri hinke bora hakor tong nang bage saiman nai nini lama wo pohor skri chati skri hinke andra gundra sangke nang biang himi tong nang bage saiman nai you need light first nang pila pohor nango nang pila chati nango himnani slai sekang so chati sabo Jisu Kristo say he is the light of the world because of him through him we also become light Jisu ni bisinti singbata pohorang iman ka tamangka somang iman ka ambagi elam baga sajak tongo tamka jungno sao you are the light of the world ni sao jengka sengsani pohor tabuk Jisu through Jesus Christ ang baithang azimani bagiya ang porikha salakaham haikaba mokolbori kotor abuni bagi buya no because of Jesus Christ Jisu Kristo kaham Jisu Kristo better abuni bagi jeng bahanya better sokpakya kaham sokpakya bo pohor baseng pohorang manka bo chati baseng chati manka bo som baseng somang manka hallelujah praise the Lord sengsani leaders bofro leader kahamungnai jefro Jisu Kristo no first priority ton nai hallelujah Jisu Kristo nini bagi buzakha bahan sekak zakha je dine bo buzago bahan kerikha srai kurugi thangbaikya sabni bagi nini ani bagi yes belai tek to man khabo bahai tek to manai tekri bahai satok zaknai tekri bahai khukti musu zaknai nasle zaknai tekri bushak kaham nai sidibo ruzuina kha bini sakao bebak nini sumsok ruzuina kha nini bemar ruzuina kha nini tekto ruzuina kha nini tension ruzuina kha bebak ruzuina baikha finished it is finished ni sa baikha yes everything finished baishuka declare riklangka nung botabu gosi phasidi baikha ani sumsok kerikha ani hamya kerikha ani bemar kerikha ani tekto kerikha jengjal kerikha kaham simisi sana ni sengdi hallelujah but bahai ke kesegeri nogo ang bahai genang-gening ko sinai ya kung so sawi tongo bahai ang saka hamning ko sinai abuni bagay ni poito what's the meaning of faith Hebrew chapter 11 verse 1 no ya phana nukha main ya phana mankha abunun no poito abunun tam han
poito tabok poito bahke aji nai aboni bagino kaito ni kong nango asik yes Jisu Kristo ni yasak na belai kelai but Jisu ya prisanani kebang ma borong ni bagai kutok ungi tango khunju kai bini kok no khnaya ni bagai khunju kai bo musung ma no khnaya ni bagai khunju kai bo tamu khlainya musung jak bo bahki ya prise dehan abono kaham ke khnaya ni bagai kebang borong ni bagai tugui tango haleluya so aboni bagai no nowadays ni sasiwan o zorawo sabok kebang ku Yesu surjak mle Christian hunjak nai rok sabok kebang ku walai lage Christian hunjak nai rok sabok kebang ku nokong selai Christian hunjak nai rok why kaito ni kok no kaham ke khana suyani bagai yapri kahamo seiman laya soi hamjak mung ganang yapri seiman laya je borok hamjak munu purung aborong thani hamjak mung kure nasle mung mang kuplong why kaito ni kok is important Christian ni kepala bum kotor ke sinama by Christian nya Jisu Kristo asai jakni ni bisingo afruse you are real Christian Christian mana ba dormo nya ang tabok basaw it's not a religion Christianity is not a religion it's a relationship sabok bay nung bay ni kaitor babu bay besani halokni relationship you're the children of God yes nung ka tamo kaitor ni besa kaitor bay nini tamo halok bupa bay besani halok nini babu nung ani dorma babu ni nung ba nungya nini real babu amni bagay nung babu ni nungo babu busyo tay oibo no nungbo kaito no dormo tang zakdi Christianity no dormo tang zakdi jefru dormo sanam nai jefru busha bay bupani halago nung sokpai nai apro miracle nuk nai wana ma singsa nung nuk nai ni langmawo kaham nuk nai alai dan nuk nai haleluya alai dan yang samau sira rang simin nok tawan suk nai ang pholani alai dan ni kok sawi tung norok no pholao ganang ni kok sawi tung ang nong no pholao molbrum ni ang matangjak ng kok sawi tung ang haleluya sengsara tam nang ba sadro mai simin nango tongna ni bagai tong thai nango that's enough abuni seber tai tam nang ganang ni tamo sawo nango asung ni bini bo thuwo joto borong ni lifestyle semno sanani nangnani thunani tai kun samung kre abuni bagai borok kafra layo so sadro se nango abuni bagai ni khoroksa borok ogur nei probab soseng bini suri muno khana o kaitor ana mani mung ni man jari ni so thainani selaisikang tatal sanani yakni phiok di tege sanga tamsa gari bata khlai di gana mata khlai di ni saw sadrok ke ton ni saw tangai gering khangke bikha bir ke samni mung sitrang nai kaitor ni why kaitor ni besa bikha bir lasima singse deba ganang ni thangkele o kaitor ganang khangke ang nono pogoi thanai sini saw yes ganang ke kaitor mas ma pogo why ni sengkangke bini aze rang ni tamne hisab hindi bini aze echip khanya ni bagai kaitor no botai logi to ni manja bo kaitor no yakari mathango ganang lok asuk possible ya kaitor joran nani babu e kok sanani jora kre most of the busy person nai di buma po phaba kok sanani jora kre table kaisa maisa sanani jora kre why I'm busy ni so because of busy I can't spend my time with my mom and dad ni so yes ganang hanjak nai rok borok kun dino tamo kaito no logi tu ni manya abon bakin o borok bahin o ogur hanjak nai batam ni prayer kha kri tak lai di ganang ngota klai tamo cha drop ke tonda jari cha drop nu dang sung sin life tei mung sanainya o physical body ni bagi cha drop nago but spiritually tamo ganang ni selai ganang seng ganang nai kai toro haleluya jepro spiritually ganang nai nen oh aboni tong thomung juda Yesu Kristo pholani bisingtei merine oga sai fekani sao pholano bono gosika kaito pholani bisingtei oba ani hamjakumuni sajlahane a pholani bisingtei jobo thangi basai fika kethei di sukna hauti sai talangjak purba pholani bisingtei thangka haleluya te chini bagai bo pholano lokhlai reka pentecost ni salo jedine Yesu Kristo second coming hno na a teisha phaipro a phola ganang rok no tisai talangnai so spirit is very much important Holy Spirit very important
abo jefru ni no kuplong ngane te neng kuplong khani jefru saimana na afro ni tong thok mung abo judangai thangnai hake ang kaya sekok logrglaka khaklai norok musa sigle yasagai man khana tini haleluya ang tam sai tongni koroksa leader kaham bini good quality tamo hamjak thini boggnang khairuk thini boggnang abo sam thani no kaiton thani no adam saya khlai pano lasimun yakni bono phioka gain borok bothar pano bono haina hai thangnani sep khlai repi kwa Abraham caya khlai pano Isaac roi bono hamari khlai pika haleluya kebonga caya khlai kya David caya khlai kya hai pano bono kaham sep repi ka Solomon caya khlai kya abai kebonga caya khlai ni tongo nang bo khlai jak na hai ban kai to nono nakat ka Yesus Kristus bisingti nang kaham abatabu nini kaham ni bagiya Yesus kaham abuni bagai nang kaham Yesus kethar abuni bagai nang kethar Yesus keplai abuni bagai nang keplai ang keplai jeng keplai haleluya te chini bukhong kha chini hamari mungsa sang nango nang ni lai pongke obukhong no kaham khlai di obukho bai declare khanya chengdi you will get nang mannai haleluya obukho asga phangra paringa kaiton hambai layan te kaiton thani bebak ya fer layan tamhon buskan election bagai horom durom naglajak soili dano kaitor a edisini asuk thaya asugrutan abunu phari ya fer layan tirpra hastini ya fer layan tirpra hastini shikla rongna ya fer layan nor tiada tomon khorosuk prayer request rok tong hongke norok roimano ang tau prayer khaipro aborong no bahaino mong koi prayer khayan haleluya so sangtam sergatini leader kaham sabo Yesus Kristus haleluya khairuk thini bogganang hamjak thini bogganang sabuni baganya khas serangdi te khatong thongdi chalo asang otri prahastino buskangni idesi chongmarino te sikla charengting bebak no seng kaiton thani ya farlayan o shakaraba Shekarida tuleri mokorobastiki shikerina karalara bokori bukutu barabostiki shukurutu kuriwaleri bakarama oh hallelujah sheri karakata karabalore bostiki lo tinize nini kokthai no khananai borong shakau nang hamari klaikya nang brok no bless klaikya borong nukung borong kami apa hamsa zakse tangmal nang tuidului tong nang naikrui tong hallelujah buskangni edisi chongmari yes lord the buskangni edisi chongmari abon nini si lord oh shakarala rabastiki obun nini silot hallelujah afa soi leader no asuk thaya asuk rona abun nangse tamule leaders abun nini aron se kokploi phayolo abun bang nin thani ya farolo afa elamba sujak tongmani hai James chapter 4 verse 7 mung sasuk nono jefru ya faro afur tam soitan kebeng jago teibo doi kharima thango kaham simise keplai kite kaham simisu torogu ambagi lodang nin thani ya faro hamya bebakno kama nai te khari thangbai nai doi kodokuk khe kaham simisu torok nai yes buskang election of obahanyang tai nin thani ya farlo sikla sarai te prahastin ab nini silot kangma borok blame khlayo draksa nai tomu sitra tongnai nai but ang tini declare khayo te prahastin sikla rok hamsa jak sikla se kaham sikla se belai morok sikla se soi leader kaham sikla se soi gyan ganang simung ganang sikla se yes lord kebo boma bufana blame khayo busana naikola ngi hane anga boma bufani saka yak berao te declare khayo lord oboma bufaro hamsa jak boma bufase soi leadership ganang boma bufase soi phrengi manai kaham simung no phreng manai boma bufase lord tirpra hastini joto boma bufa nini si lord soi leader ganang kaham ko morok ko hamsa jak se lord nokung khazara walai leyo divorce layo ang asaka wo borong shaka jishun thisharu te aje kakmung no jishun mung ma kyang declare kayo kathasidi aje kakmung phola shikak ronai phola kutulik jishun mung oh shata karala I rebuke in the name of Jesus out oh hallelujah kaham simisi kuplong ongni kaham simisi kuplong de jishun mung bai lord bebak ni mangse hambai lord nang Facebook live ni bisingti ama haike sep ka hamar mani bagai jekhna nai rok boroni saka nang hamari klaikya nan hambai lord oh hallelujah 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 Ellen
wansuk tamo wansuk manya no salaiman ni bagai suri di dara ani bagai wansuk ma kaham no wansuk mana ni bagai yes Ellen kaito no belai ka hamzago kaito nini saka hamari khlai tongo kaito suk hamzak nai no te ke fan kre Ellen nang belai hamza jak se just nini bukuk bai declare khaide ang jisuni bisingti kaham se nei jisu kaham ba ang kaham ni sade nini bukuk bai nang sade Ellen nini thani wa hamari tongo nini bukugo a hamari ni yasak nani phan nini tongo just sade ang kaham ni sade jisu an kaham wansuk ro ambe awansuk mo kaham ani se ni sade hallelujah Ellen ang jisu nung ba kin tan declare kayo ang jisu thui Ellen nini saka saro shaka rata thalare pastike Ellen kaito Ellen nini silo wansum kaham wansuk ro ni nung silo kaham ni se kaham khlanya nung silo bebak nin thani ya farolo Ellen nin thani ya faro bini family nin thani ya faro bini career nin thani ya faro bini bebak nin thani ya farolo oh hallelujah oh shakarada te kebo surijak na musung nai tong ama herok tong hanke norok prayer points ro horimano tangla kaitor belai khen norok na hamjago hallelujah bai thang sing malai man la ya phano Facebook live rong ni bising ti phano sing malai lai kok salai ma tongo so kaitor really belai nya kaham singno sakagra na musung jaya amahai digital platform sopai mani kaitor obchini bagini khlayo khoroksa te khoroksa hamjak mong phonok lainani hamjak mono bag lainani khoroksa te khoroksa nokhung kaisani mari phonok lainani abo shep ka hamru manise hallelujah phali digital platform omorong no buseng kahamo samong phlang lain Ellen nini exam na yes nini exam belai kahamung nai te poito khlaidi te nini preparation kaham nadi nini all buskani exam belai kahamung nai excellent nai jisun mung mai ka ang declare khlayo abani mane abu buya je nang pori atong nai pori di je pro pori wo kai to ni ya fande kai to rano buzina fande ni sadi kai to rano buzina ni fande di te buzi woi o buzi mani bai ane exam kahamung nai te ane tinang kahamung nai oma hai ke declare khaje ni bukuk bai yes nini exam belai kahamung nai Ellen okay take care betul tong prayer points ro khake muthak sinani tini bagai tomung tongo special mung sasa ngake okay tore tong ngake seng follow lai ne tayang norok no koi nei do norok je kai to ni ko khlai hamari tomung mani tong ke norok ani messenger ro feedback ro hordi hake ang mo sai manai je norok yes kubino hamari mani tongo norok feedback norok hamari mani tongo ni kai to ni kok bai abrok norok sahordi hake tinasung no siteng na padi norok ni bagai ang abono sana musungo leader kaham kaitor simise bose khairok tinu ganang hamjak tinu ganang tin norok bagai bible verse norok jotor nogo pori di Psalm number 119 ni 105 119 ni Psalm number 119 verse ngangke 105 mane 105 105 atam sijak tong kaiteni kokse ani yakung ni jati te lamani pohor hallelujah abon norong ni bagai bible verse norong waire wai pori di akok thai norong phan man nai hakyang ta se kolok phasing thanglak khaklai norong ni surijang points rok krikna te norong belai hamsajak hamari mani tongo ang believe kayo te oma hakeno kaito norong nukhongo norong langmawo naikoli tongo tawarani just relax Exodus 14:14 tam sijak tong saideman kaito chini bagi coba khlai tongo chini samung tamo relax yes just stay calm relax ngdi kaito chini bagi bebak arrange khlai tongo aboni mane abu boya je ang samung khlai liya no khlai di kaito ni ya fari khlai di kaito aing ti samung khlai ne hallelujah kemo borok samung khlai uzia hamari manya ngo but nani neng cikon sapan samung khlai di kaito aing ti nono kotor kabang ke bless khlai nai hallelujah obon sini kaito amen ngetina sanu siteng jotono hambai